Kéwala. Kéwala. Caplok, caplok, kayu bangor. Hoi. Mangkin sapunapi? Pepatih sakti. Yén sing pepatih sakti sing nyidang. Jag apa, bawa gaya jak raja, jak raja. Titiang nunas semeton sané polih nyanggra ngabih Ida Ratu Gedé Macan, becikang reragenah, riantuk Ida pacang masolah. Ring pamedal sané madauh, mangda wénten nyanggra. Sareng pat irika. Santukan genahé sukil puniki. Becikang praragané mangda nénten makosot. Tiang sampun sairing pemangkihané. Lah, lah. Cara patut pamarginé. Lah, lah. Gesik-gesik awaké. Oh, tapi itu, tapi pirang niku? Ya. Tapi niki. Buron Agung, buron Agung. Oh. Sing belih. Ini madan Buron Agung. Sing jené madan Buron Agung, kondén nepuk di sampai bus ini madan. Munyin Buron Agung. Ah, gitu. Betul kan? Sudah. Alunan dia dari Buron. Alih Buron Agung keluar. Ah, niku Buron Agung. Oh, sing. Sekian. Ningrum. Dosé Buron Agung. Tapi niku cewek agung. Oh. Cikang, cikang. Lol, pantes lol. Nén alu. Ayo nunas variané, Jaka. Ayo, Bos, ayo, Bos. Nah, kita natas akan, yuk. Kakasang kamu malu. Sekondenang pakai. Tak tawang aku kresek-kresek iki, Bu. Lah, lah, lah. Wah, di semak-semak kecuali nah. Apa? Apa sih, Kok? Wah, cilengah. Cak, cak. Oke, begitu. Wah, ya, tinggal. Gedé tuh, gedé. Ya, ya, awaknya gedé apa, ya, Pak? Nanti gedé niku, gedé, gedé. Aduh, aduh. Woi. Woi. Kita Buron Agung nurin ada kawan nih. Eh, Déwa, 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 Buron Agung sing aja lén, Déwa. Dadi ya kita wané kang adang-adang punang adalah. Sang apa pawéh, sang apa nugra, lah pada ora kena. Oh. Yang wani ngadang-ngadang pemanggilan Gusti Patih. Gol. Nah. Cai sing nepukin macan mengko ngeseng, Gol. Anu. Hah? Iya. Woi. Tiang boya ya tios. Tiang wadah kuasa, wadah kita pangucap, ya. Hah? Kita nguasa, nguasi kanang wanda mangkana. Déwa ané nguasa, nguasi dini kita. Lah makané kita pawaruka. Apa déwa nawa? Wewidangan alas pandan ora nata wané wewidangan Medang Kamulan. Oh, wewidangan ya, alas ya, ini. Iki kakriana patih panguasa-nguasi kanang wanda. Oh, né pepatih né nguasa di wewidangan alas Medang Kamulan ini. Cara Bali United naik belaiban. Oh. Yén bani mapas. Woi, apa sih, Dina? Apa-apa makané? Warsané ngarda lempo makané. Di ngulun weruh maring kanang warsané ngarda lempo. Dané nawang warsané ngarda lempo. Nanging ing ulun natan wenang ngapejarian mapan Agung Brata Kamitang Jaya. Jani kita, weruh kita maring kanang warsané ngarda lempo. Mangkeken. Mabatik di jaman. Weh! Jani takon, saling takon. Bolak balik. Oh, di agung kita pangucapé. Oke. Bolak balik, dewa lawan tiang gitu. Apa-apa makané? Dasa nama. Dasa nama. Wih. Biasa ada. Ing ulun natan wenang ngaperjah riin mapan ing ulun Agung Brata Kemitan Jaya. Sing wenang. Mangké ing ulun ada tanya lawan kita juga. Sang apa dasar amanta? Wani ngadang-adang lampah sira rakrian apa? Ding, jangan takon jani nyén adan déwané, adi bani. Ada. Nah, pirengang mangkin, pirengang. Nah, pirengang kupingé. Nah. Wih. Macan gading. Macan gading mangkana. Déwa, déwa macan gading. Mangké pirengang, pirengang, pirengang. Nih, jani dingehang. Yayateki Noranata Waneh mapuspata rakriana patih Caé Noranata Waneh. Pang tawang déwa, dané maparab sang patih Caé. Apa, apa mangkana? Cenik cerincing, aring-aring akepel kurang bacin mangkana. Oh, cenik adén déwa. Nanging kita cenik mungkulan. Luir kabinawa karura kara rupan. Mula saja. Socan to makadi surya kembar. Irung to makadi lesung batu. Ningalane karo surya kembar. Cunguhne lesung batu. Cangkem to kadi gua gala-gala. Cangkem to cara gua gala. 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 Caplok, caplok kayu bangor. Woi. Arwah caplok. Oh. Nah, weh. Terus aja gitu. Apa, apa, apa? Ini mesiat jani. Atanding jurit. Wih. Ing ulun to sing ksatria, yan tan pah bahu kiwa tengen ing ulun natan mula sabak lawan kita. Yén sing kelih sing pakrawan, sing munut kamprak. Wih, jaman kanu agi-agi apa yen anu? Terus kita besi. Awak, awak, sih. Tol. Seken sakti macan gading. Kéwala dadi, natan masuk siung cemakarwa. Kéwala sing ada nang bedik ngene. Sing ada nyegut. Oh, nyegut. Kadi apa napa? Lawan kena. Segar. Kéngkén jadi kéngkén. Jogi ya. Senjata dulu natan ada masuk bareng kanan awak tuh makanya. Tuh. Ada bener nih. Kita ikut senjata dan tidak lepas. Tidak lepas. Luir sakti teman punya. Boleh saja sakti. Mangké sira Rakriana Patih katetanya lawan kita. Ring di kita piranané. Yogia. Wih, marikanang sorin bau. Ya, ya, niki Rakriana Patih kana marikanang sorin anak-anak. Bongkol baong iuné. Ya, tadi Rakriana. Ada kenapa? Lah, kena ini. Bongkol batis nih, kawisésan. Pada ngéné, Anuan, anuan. Yano, yano, punya kita. Alamun jiwa permananda. Lah pada yano. Habis, habis, sebetulnya habis. Jadi, mau dengan syuting. Ya, anak-anak kita kawisésan dan Jangan alang macan dadi. Wéh, ci pedu kan awaké dadi sakit, Bang, dia ngejak jago. Yang ten bani mesiap, seperti. Halo, mesiap. Mesiap. Ya. Yang mabungan kuping bener. Wénten parakane niki. Hilang bunga kuping, bunga kuping malu. Sing bunga penyilih tuh. Ya sing mula sakti patih ya. Nggih. Yang ngidang lawan macan kudu gedé. Tawang ki. Yén sing mula sakti patih bani mesiap ngajak beliné. Yén beliné ya. Tuh beli, beliné tuh. Beliné di mana? Kemudian dia ngajak beli. Nah, nak itu lampahné. Ini celaka manusia. Celaka. Oke, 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 oke. Mangkin sapunapi? Pepatih sakti. Sing pepatih sakti sing idang. Jaga apa? Bawa bae cara jauh jaga sana. Nggih. Dia aja sikap kali Kuron Agung. Hah? Weh. Kuron mau entuk jenik. Nih. Nah, ya nado ben aliang gedé nah. Nggih. Nah, sané mangkin puniki mapan Kuron Agung sampun pejah ngiring mangkin. Nggih, ke purian. Ke purian. Karena Madura lawan sira yang maha nata. Iya. Artiné jani ngalih gati. Nggih, oh, maksud. Tugas wis selesai menghadap bos. Kuron Pemah. Nggih. Kuron Pemah. Saut dani gedé bakalan. Oh. Ditahe ngalih Kuron Agung. Jani Pemah Kuron dani gedé. Paling gedé no, Pak. Paling keweh ngalih. Betul. Gajihné pasti gedé. Ah, persenan liu. Liu. Ah. Nggih. Terus, aduh. Nggih. Mangga tentang kasepan terus. Manggi. Iya. Dengan jahat penjahat. Iya, ini raja-raja sampun anu mari kanang. Puri. Puri Medang Kemulan. Oh, suba neked lantas di Puri Medang Kemulan. Betul. Halo? Nggih, ya. Jangan tangkil lawan sira yang ada. Angkilin Sang Prabu, demen.